gar. Aqpiq-aq zanr lof-aer piq-or. Tiq ghaq nae dawr-eu laer piq-or. Gar maqya ngaeq-a. Gardawr cuq taef ler. Gar baenae dawqdae tiqpov gha lar-iq de. Ur, gar ka nya gar. Anrdav, garma ni maqdanr nga-iq. Aqpiq gar yuf laer-euq. Heugar de. Nymr laer pyav-eu gar dae dae yuf-eu. Uqshoe gar aryuif maqaer naeqlaf-euq aqpiq ardzaer saqsaq dzawr nya laer aer lawr gar mirnae, tiqpov hawkeuv laer davlar ya mae laq? Tiqpov lar dav de. Aqpiq gar oedov ya mae-aq gar. Gar oejiv saer maqmawr lar jeq nga. Or, aqja piq-or. Aqgar nuir-ar saer piq gar. Or, nymr khawf ni yawpaef yawpaef nga-eq. Heu tiqpov nyaef kawv de heu nar tersar gaqlar nga lor-awr. Nyaef kawv tiqpov. Aqpiq tsawrmyanr aqjeq kur-eu piq-or? Burpaw. Tsawrjeuq tsawrca aqjeq tsawrjeuq tsawrca aqpiq tsawrjeuq tsawrca siqnya ma laf lor? Caermuiq aqkaq. Awr, arnav nymr nar aqpiq tiq ghaq daef dzawr laer aqpiq-or? Awr, ya nyiq ghaq dzawr-awr. Arnae aqnymr nar mqpar dzawr mae aqpiq-or? Jawrsar dov mir-a nae aqnymr. Arkhof armyav khof khof-ar maqpiq aqnymr. 56 khof. 97 khof. Armyav khof lar piq-or? 67 khof byan-aq-awr, awr lor arkhof. Arnae yawqha tiq ghaq daef laer yuf yuf-aer saqsaq dzawr nga nymr nymr-awr. Iqnan gar baenae aqcuiv aqpiq-aer bidzaq laer heu kaqmur-a de. Heu kaqmur heu hawq-ar maeq-aer nae niqdzaq nya mae heu. Aqcuiv harlaf lawr gar ngar yawmyaq jeq miqnaeq aqpiq baf tanqsir tiqpov. Gar tiqpov baf tanqsir siq de. Heu nar aqcir aqcir heu siqnya ma. Heu saqjir lur gar maf heu dawv-anr nae lur nae dzaq nya jeq mae de. Tiqpov baf taq piq-awr gar baf taq bya. Maqbaf coer jeq nga. Gar paw-anr siq. Heu siqnya ma lor. Heu aqcoer de. Aqcoer-eu nar hawq-ar maeq-aer nae dawr ya mae de. Aqmini jawrsar maqdov nae kawv ni uqduq maqmoq nar ni hawq maqdzaq mawf nar heu ni dawr ya mae piq-eu de. Baf piq-awr. Jeq meuq ngar piq-aq jeq meuq ngar aqkaqyaq mirnae aqgar dzawr khawf ni aqkaqyaq deuq saq nar khawf ni cawba naeq daef-a haeq gar par jav siq. Haq uv haq uv haq uv tavlar lawr. Uv nae dzaq yawkeuv-a de. Dzanr dzaq nya ma laf lor. Tiqjeq ma dzaq-or. Arnar heu puf nae dzaq de. Aqpiq laer kur ma de. Aqpiq tsawrmyanr jeq kur lar. Burpaw jeq arnav par gaq par par nga-iq. Aqbur miqdaf nae yawcav jeq nga aqpiq-eu. Laqkhaq caer mir-a nae laq. Aqnymr nar laqkhaq maqcaer nga-awr yawqha tiq ghaq daef dzawr mir-awr. Aerkhawf iqnan ngar laer lar-eu mirnae laqkhaq tiq caer mya. Maqgar mya aernae heu siqnya ma laf lor. Heu nar dzaq ghaq de piq-eu de. Nawmaf aer laer jawrsar maqdov nae lawr barsanr dzaq ya lawr uqduq kawv dzaq ghaq lawr yapaq laf yapaq laf. Heugar baenae tiq yar nuimq siq anr dzaq-eu dzaq ghaq-eu nar jawrsar maqdov ni heu dzaq de piq-eu de. Heu nar aqpiq jawrsar dovlar lawr yawqpov dzaq nar lawr. Aernae heu nar khoer lawr. Aqjeq kur-a lar pir-awr. Saqyoeq nar gar nyaef-eu jeq lawr piq-eu aer gar ngar maeqna. Heudeuq nar saqyoeq aqmaf nar gar nyaef-eu yawsaw ni saw deuq. Aer gar nyaef lawr yawjeq maqdzae nawmaf aqlaf lmqmr nar nar laer nyaef nar lawr. Ngar gar tiqpov taq aer laer nyaef nar sarlar-eu dawr. Saqguq saqlaq maqnar meuq nya aqpiq nar mya lor. Aqgar nar nya pyeuf-or. Hae. Heugar de, heugar gar laef haw naeq-a. Heugar nyaef-eu pir-awr laer kur-aq pyeuf-a gar mirnae heu nyaef nar taqlaer lawr mir dzaq ghaq ni pyeuf-eu lawr. Heugar nar nya laq? Aqciv maqgar mya nae-euq yawshiq shiq-aer maqghae nya. Shiq laer anrlar ma deuq. Haelaer uqcif har yuf nae nyaef lawr de pyeuf-eu de heu de. Iqnan yawmyaq nga de ngaq piq de. Iqnan yadzaq-ar jeq nga-awq gar danr-a de ngar tiqpov de. Taqtanq gar danr ma de. Arnae gar aqpiq-aer baenae tiqjeq par ngae ya siq. Haegar baenae aqpiq guiqlanq lawr. Aqpiq guiqlanq bi tser gar baenae ngaq saqor gar baenae saqor smr jav gar lawr. Aqpiq guiqlanq har huiq lof-aer gha mae. Heu nar aqcawq nae guiqlanq dzanr laf nga. Aqpiq guiqlanq aqgur mq gha nga laer guiqlanq yawciv yawmyaq yawciv nga laer lawr heugar haw de. Aqpiq ngar laer lavkuiq ma de pyeuf de. Nymr tser de tmq de. Tmq tser aqpiq aqgeu tser maqya mirnuir tae nae. Tiq nyiq smr nae dov. Arnav aqpiq nymr par tur tser tiqpov tur tser maqmawr. Laer tur nae haw naeq tser tiqpov lef-eu nae gar paef nae. Paef nar, paef gar paef pyeuf-anr paef nar, nae paef nar ngeur pav nar hawsher gar myav-anr laer, guiqlanq nar huiq nga laer haw ma de tiqpov de. Ur, armyav huiq nga pyeuf-or. Guinaeq sher tiqpov yurdov nae, yurdov nae, yurdov nae, yurdov nae. Ur, aqpiq guiqlanq huiq mir-anr de lo. Armyav huiq nga guinaeq sher. Tiqpov tiq hmq tiq hmq guinaeq-awq. Tiq hmq tiq hmq guinaeq sher. 100, aqgar yurlaf, 200, 300, 400, 500 nga tiq-aq arlor, aqpiq guiqlanq huiq mir-a de. Aqpiq guiqlanq jav mir-aer 500 ngaq pyeuf de. Heu 500 aqjeq zanr-aer pyeuf nawr. Hawq-a maqgheur-anr, hawq-a maq irkanr lafkhoer arbui maqgheur nae dur de, hawq de. Aqpiq-eu de ler mar aqghof laer mae. Arbui yeur nya nga, aqmiq ni arbui ni yeur nae yawqpov yawq lawr. Laer aqma ir nae arbui maqgheur lawr de, heu dzaq-eu nar dzaq maqngaer lawq, heu nar jawrshar maqdov maqpif lar nae dzaq ya maer lawq pyeuf-a lawq. Aqgar dawv-anr taq maqnaeq ma de, aqcir-a maqheu nar tiqpov tiv tiv ymq dzaq-a lawr. Arnae aqpiq aqnymr aqjox-aer nya laqkhaq caer myaq aqcuiv. Maqnoeq saq-aer dzawr lawq de. Aqgar dzawr khawf ni aqkaq tser kaq tiqkaq daef mirnae, nuima keuv mir lar keuv maf nae pyeuf lawr. Ur ya jeq gar ka mya. Paertanr gar ka nymr ur khof naeq ma de. Laqkhaq caer nar uir naeq lawr, aqcuiv uir naeq lawr. Aerlae tov-aer uir-aer ma nae. Tser duidui mya laq. Aqpiq laqkhaq caer nar ni, baf-eu sardar nymr par-eu taq pyeuf de. Yawmuir par-aer dawv-anr nae byav lawr. Ngar of ma de tiqpov de. Uqyaer yaer nar uqyaer ga dovle nga-awr. Jeq maqngar, aqpiq-eu de. Tov nar jawrshar dovdov dzawr-euq de, aqlaf tiqpov par tsaf ma de. Laqkhaq caer caer dzawr, uir sher tiqpov. Uir-aer tiqpov uir sher. Uir-aer laer, uir-aer laer, uir laer uir naeq lawr tiqpov. Tov-aer nar, of ma de pyeuf de. Haeq gar ngaer yaq-euq soe, buirkaq buirkaq. Heu nar uqyaer yaer yaq keuvle mirnae aqpiq nuigar ir nae nar buirkaq-eu khof nae ir de. Haeq buirkaq ngar tiqpov tov pyaeqnaeq arnav muiq nga le de. Yawmuiq nga yawmuiq yawhuiq ni geu dov. Haeq, yawmuiq nga-awq. Heu nar uqyaer yaer nae nuigar dov nae uqyaer taq tae de. Pyeuf de. Heu khof nae ir de. Ngar gar dawv-anr khof ni mar pyeuf de. Carpyur dov nya-awr yawsaq ni saq nya gar dzawr-awr. Ni laer dzawr nya beu. Yawnya nga heu aqpiq. Heu nar gar ur taq ma de. Heu nar uqyaer har yaer gar ir nae heu ymq de. Ba de. Aqlaf tsaf ma tiqpov. Laqkhaq caer mya. Tiqpov ir dov-a de. Nuigaq heu-anr nae aqpiq heughaq-anr cawba naeq mawf-eu tsawrhaq jawr nar khawf ni, armyav baf taef ni cawba naeqlaf-eu ya mae de. Maqngeur mawr yawqha yawqha larkeuv hawr nae cawba naeq-eu ya mae. Aqdov aqnyir aqyuif aqtsu yawqghaq navluf nuisar of luf-ur.